Хьо керста стагана тӀе а хӀоьттина, ахь тӀом бича, хьох маца хуьлу керста шариӀатехь, Къуръан некъаца а, пайхамар суннат некъаца а? Дера хуьлу, хьо керстанех дин тола лаа а лууш, церан бакъо тола лаа а лууш, хьо царна гӀо деш улле дӀахӀоттахь. Цхьа гайтал, цхьа нохчи оцу нийятаца араваьлла цкъа а. Вай Россин пачхьалкхехь дехаш бусалба нах ду, вай договорённость ю, машарца дехар ду аьлла. ТӀаккха хӀун олу цунах, хӀара машар ларбан безаш, права гражданина, обязанность гражданина бохуш долу хӀума, бусалба динехь дош ду и дуьхьал юкъадаьккхинарг, вай пайхамар ма ву, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинатехь ша шен бусалба пачхьалкхе кхоьллинчу заман чохь, цуьнан бусалба пачхьалкхехь бехаш кхечу динехь нах ма хилла, масала, жуьгтий хилла. Пайхамаро Мединский договорехь цо хьакхдинарг хӀун хилла? ХӀара вай пачхьалкх массара а цхьаьний ларйийр ю. Вайн безопасность, иза вай общий декхар ду. Это гражданская обязанность, хӀораммо лардан дезаш хӀума ду иза. Нагахь санна бусалба нахана тхан пачхьалкхана тӀелетташ арахьара мостагӀа хуьлий, жуьгтий тхуна гӀо деш тӀехӀуьттур бу. ХӀокху договор юкъахь цхьаьна куьг таӀийна хилла болуш болу жуьгтий, царна тӀелетташ вай махкал арахьа кхин нах хилахь, оцу жуьгташа гӀо деш вай тӀелеттар ду, вай гӀо дийр ду аьлла, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла кхин. Ойла еш тахана, ваххабистийн системанца пайхамар динарг нийса хила дезаш дац. Цундела общая безопасность ларъяр, иза гражданский обязанность ю, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шайн шариӀатехь вайна юкъаяьккхинарг. Вайн нохчийн кӀенташа, Дагестанера, Ингушетера бусалба наха лоцуш хилла долуш долу дакъа, тӀаккха хӀокху пачхьалкхан общая безопасность ларъеш дакъа лоцуш бу уьш, шозлагӀа цул коьртех дуй те аьлла, хӀокху чу да, масала, Украина эша а эшна, натовский пачхьалкхаш цига дӀа а хӀиттийна, цара шайн ядерный ракеташ, бомбанаш вайна тӀеерзийна, цара вайга аьннарг хӀун ду, шу тхан амалехь хила дезаш ду, тхан культура шуна юкъахь яржа езаш ю, боьханаш гӀовттахь, уьш защищать бан безаш бу, стаг стаге вахар защищать дан дезаш ду, зуда зудчуьнга яхар защищать дан дезаш ду, царна новкъарло ян йиш яц, уьш адамаш ду, равенство хила еза в защите прав человека аьлла, цхьаъ гӀоттур ву, гӀатта ма гӀаттаре, пайхамарна карикатураш еш, хӀума дац алийта, шен мнение цо хьахьулуш стаг эр ду, важа гӀоттур ву Къуръан сийсаздеш, важа гӀоттур ву Къуръан дагош. И тайпа культура яржийр ю аьлча, 100% яржийр ю, хӀунда аьлча цара шаьш алал деш, Ӏуналла деш йолчу пачхьалкхашкахь и яржийна дела, вай шина бӀаьргана гина долуш долу хӀума ду иза. И тайпа зулам чу ца даийтал дуьхьа къахьегар, иза Делан новкъахь къахьегар ду, цхьа а шеко йоцуш. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من مات دون ماله ودينه وعرضه فهو شهيد». Шен дин лардеш, шен даьхни лардеш, шен сий лардеш кхелхинарг, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза шахӀид ву, иза Делан новкъахь кхелхина гӀазот ву иза аьлла. Вай уггаре хьалха дан дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай Деле товжар. Делаца юкъаметтиг чӀагӀъяр. Делаца юкъаметтиг хазъяр. ДоӀанаш дар, тоба дар, Дела дукха хьехавар, дика Ӏамалш яр, сагӀийца хуьлийла иза, бусалбанийн хьашт кхочушдар хуьлийла иза, бусалбанийн дегнаш хьастар хуьлийла иза. Мичча бахьаница, доӀийца а, сагӀийца а дика Ӏамал мел йо, АллахӀ Дела шен къинхетам беш ву, баланаш дӀаойуш ву. Цул совнаха барт чӀагӀбан безаш бу вай. Тахана вай барт буху гӀерташ къахьоьгуш нах бу шуна. Вай барт чӀагӀ мел ло, дуьнен чохь тахана масал хилла дӀадоьлхуш ду вай. Соьга тахана Ӏарб-махкара, Мисрера, дехьа-сехьара пачхьалкхашкара Ӏелим наха вай махкахь долуш долу хьал ма-дарра, тӀаккха объяснить дина, Украинехь долуш долу хьал, вай кӀенташна тӀемалоша дакъа лацар хьал ма-дарра и объяснить дичи, шайна дӀакхачийчи, цара хӀун боху хьуна аьлчи, Дала гӀо дойла шуна. Дала толадойла шу. Дала шун кӀентий Ӏалашбойла, могуш-маьрша цӀа берзабойла. Шух масал хилла дуьненан Ӏаламехь бакъо АллахӀ Дала дӀахӀоттойла бохуш, иштта доӀанаш дан дӀахӀиттина-кх вайна. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хӀара бакъо толайойла, хӀара чӀагӀйойла, зулам дай веза хилла волчу АллахӀ Дала эшабойла, вай дӀабахана хилла болуш болу вай къонах турпал кӀентий, вай вежарий, АллахӀ Дала могуш-маьрша а болуш, хаза хилла болуш болчу толамца Дала цӀа берзабойла.